wabuya waphupha elinye iphupha, walixelela abakhuba bakhe wathi, yabonani, ngibuye ndaphupha iphupha, ngiphe ilanga inyanga neenkwenkwezi ezili-11 ziqubuda kuwo. Haleluya. Sokazi wamfosa lemayisha. Bathi kubonakala uba ubomi bakhe buqhutywa nguthumbo. Haleluya. Ekuqaleni kwako nasekupheleni kwawo liphupha. Haleluya. Iphupha iBhayibhile wathi esetrongweni waxaba kwiphupha elokuqala and akho mntu olungise iphupha likaHlalutya. Haleluya. Wathi xa ubomi bakhe bu-aligned with iphupha. Haleluya. Kwayenzeka uYosefu achaze ahlakule iphupha likabani likaFaro owayephethe iphupha. Haleluya. Ngobomi bukaYosefu bebujongene nantoni? Haleluya. Yabona ke njengoba singabantu emhlabeni siyaphupha. Haleluya. Amen. Akekho umuntu angaphuphi. Haleluya. Amen. Sibalisele ngimanga phezulu athi phuphe. Amen. Wathi mama athi naphupha. Haleluya. Kodwa kula age akuyo kodwa iyakwazi ukwenza ntoni? Iphupho. Haleluya. So zininzi abazali eziqhubekayo emaphupheni. Amen. Zikhona izinto uThixo yena aziveza ngazo ngoba ntoni? Ngokwephupha. Haleluya. Ngoba uJosefu bakahlekela uThixo uba uyabona ngokilanga neenkwenkwezi nenyanga zawuqubula kuwe. Haleluya. Xa uba le nto yokwilanga neenkwenkwezi ibonakalisa utata olilanga. Azawubiza ngoluthetha bayayidiko. Amen. Umama uyinyanga. Haleluya. Yasaye kwazi uncede ngoba sekumnyama. Inyanga inceda uba ungakaboni ube kunjani sebusuku ube kumnyama. Andifani umfana kodwa xa uthunga umamakhe unyanisile. Haleluya. Umama inyanga. Haleluya. Wabonakala khona inkwenkwezi kule ndawo. Kanti inkwenkwezi zichaza abantu abatsha okanye abantwana babasemdala. Haleluya. Ichaza uba inkwenkwezi kukhona ikhambi eliqaqambileyo. Wantu inkwenkwezi ivele inkwenkwezi kuthi ngoku umnyama kakhulu ivele igamelo kodwa incinci. Haleluya. Inkwenkwezi kukho nenkokwezi iBhayibhile ikho nje ukusa. Haleluya. Ethi xa uzawusayo kuqala kubonwe ngayo kuthela phuma ivezi. Haleluya. Kanti iveze ngokuqaqamba kwemini ezayo. Haleluya. Kanti sayo kaloku xa igame ndandiyothi ngasedepha senazo intombazane eyigule kakhulu. Haleluya. Then ndathi kusithandazayo abasihambele ngezandla kwabakhona into ezibonayo. Haleluya. Ngakufuneka lecamba kwayo yemani abahlala ndibona into zisuka sibhakabhaka lihlele emhlabeni. Khathi athi umhlale vele iphele ukuze lo mveli kwaye uprofethi oze lihlele uthile emhlabeni. Ali kabo lo mfamdazela abakakuphila uzawuthi. Amen. Yakoma ndibona phila lo mntu lona njengoba siziyela vekela. Wawuphila kakhulu ngalanini somnazekazi angazi lo nto uzawuphila. Amen. Kodwa qobo lokho bezibitheka ndibona ibichaza ukuba abantu. Amen. Wathi umprofethi uba ngaba into bezibone iphuma iba nkulu iphezulu bese aphuma kabuyisela kuyo. Kanti ngoku iyatheka iyaphelela iya-expire zazi ngizofaka kuteni kuphelile. Haleluya. So ngokuqoqa ndibona into ezisibhakabhakeni ingathi iyaphelelwa okanye iyatheka njengoba ndiphangele ebusuku nje ndide ndizibone phaa ndithi noba bekubhale uba ubani uzobona angabikho umntu afaka nala. Amen. Yize noma okay nantsi iphindiseka ndithekele zibe ntathu ngelanga liwa ngobusuku obuyi-1 ndithi angabikho umntu obuba angena kanjani. Most pesele uyacaba njengomazi. Most pesele ecaba umntu omhlobo nawe. Most pesele ecaba umntu lo hayi ndikwenza naye. Ngisho nawe yifemela angabikho umntu ofaka kodwa ndiqhubeke nendikumsebenzi. Amen. Ukusuka ngaloo nto ngoba into phezulu ibona asikombomu. Amen. Xa ithi leBhayibhile lengasifunde kuyo uYosefu ubone izinto phezulu kubude ngitsho nelanga
apha kuye not baziquda ukuthi ngoziquda kuye. Hallelujah. So kuyabonakala uba ngoku uyise unini abantwana basoze baxhomekeke kunyana onguYosefu. Hallelujah. Into mase iBhayibhile iingqondo zoyise zawubuyisela kubantwana ezabantwana zibuyisele kwezinonini. Hallelujah. Ngoba khona utshintsha apha exesheni zinto ezalihamba. Hallelujah. So ngoku lo mfo ubalisa iphupho lakhe aphephe iminyaka. Hallelujah. Akasinga la yoba ifemeli yakhe yamjikela ngoba ebalise iphupho. Hallelujah. Ngoba kunyanzelekile imjikela. Hallelujah. So sibona ba ngoku ubomi balomfana buqhutshwa ngokuba iphupho lakhe liqhubeka. Amen. Undi kuba kuqhutshwa hallelujah. Abantu abayazi lo msebenzi bangupresident benilanga. Abayazi lo msebenzi awukhe. Kube khona indlela kwelizwe kakhulu bayoqhubeka kuye. Hallelujah. Amen. Yonke lento ibangelwa okanye yenzeka kuqala phi ephupheni. Amen. So uyakwazi ulala namhlanje ubhubhe usekonzweni uthandaza ukukhula kukuba noba kodwa ulele phezulu nawe. Sengomso kungecawa ubomqwe xa ufica kwenzeke laa nto okanye uyibhubhe phi ephupheni. Le nto ke ibonakalisa ukuthi uThixo uyakwazi ukuvizithela akuxelele ngephupho. Amen. Athi yabona ngoku nathi ngosenzile le ndaba ethile abantu besifa phaya uboma bakhona bazofa khona engolisa abantu. Amen. Zeba uyixelelwa nje uyixelelwa usembonweni. Xa usembonweni uyafana nomuntu ofileyo. That is why uyoze uthi ndabona ngathi ndiyamvusa lo muntu. Ndabona ngathi ndiyamnceda. Utsho wena uba ubona wena. Ngoba laa muntu umbona phaya ibingengumba thini ngulaa mzimba wakho ophile ezulwini wenziwanga ngasandla. Amen. Lixa liphela iphupha uthi ndabona ngoba ndibuyile ephupheni. Ndavuka ndithuka. Hallelujah. Uyethuka uyabomba le iphupho isemakonge kodwa uyazazi uba usekapa. Nami ukhona umzimba wakho womoya obuye woqabela phi amaXhosa ngela xesha wena ubuphupha. Ngathi sayo umuntu akwazi ukuphupha even nasemini. Amen. Ngeke ndisemsebenzini ndingakusukubona. But endlini emini ndifike lala. Amen. Ngoba undlele emini ndizomajina kodwa ndiseRhawutini. Udakho ndile ngale ndaphinda kuye ndaphinda akabili ngelanga eli-1 nge-hour eyi-1. Amen. Izale njani ibhekele ngokufanele. Amen. Angibona kunesenga ngayibamba vuka. Hallelujah. Hallelujah. So bazalwane ndifuna uyikapele into oyiboniswayo empomeni wakho. Amen. Uba ngaba kuvele into nawe uqomba yabona andiyithandi ngento ndiyibonileyo. Ngoku usaloni ndevuka ephupheni. Ukegedola kuThixo. Ndibona no. Ndibona imoto ibaleka, ndibona imoto isifika, ndabona banesifo. Yithi onofukayo, wangabikho moto ibalekayo, wangabikho imoto iwayo, wangabikho abantu bafayo. Ulilungisile iphupho lakho ke ngoku. Amen. Uguqule laa nto uSathane beyiplanile ngokuthi kuyokwenza uba ikhona into eyenziwa kaSathane ebumina bakhe. So wena yilungise. Amen. Njengoba nje eBhayibhileni iBhayibhile kodwa kuye uyabona nje ubuso bawo busangene kanje. Isibuthumile for isilawule. Amen. So ichaza ukuthi njengoba uhlekele embonweni vuka ngokuthi uyilungise ngoku. Ngitshwe kanjalo. Ngitho ungalungisi namehlo ba uzokuba ngisemaXhosa kanje lapha na. Umlomo uzovuleka wona uthi Thixo egameni lezovala amehlo uthi egameni kaYesu kathandaza. Uguqula isimo asithanda sibona usele silunge. Amen. Uba ngawe ngoku lo mbonile ulungile. Nawe ngoku ubusembonweni bewumnandi uvuya kokuhle. Ithixo ipasise. Yenze lento ingenzeki ephupheni kuphela yenzeke nakwelizwe kanye abantu bayibone ngoba ndibone dedwa. Amen. Iko yibaba yayiqobe yafaluthana ngafuthi. Ngibona ukuthi Baba athi ukhuphe ukulungisela kodwa yabo. Amen. Ela xesha
ngoba konke kusukela namfazi wahamba yonke ilizwe wahamba usukela yonke indawo belithanda zoxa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 x
iyahambisana nosayensi pha ekhaya kuphela inyanga yile ndifa eKapa ngokuthi awusakhonzekanga ukuthi beyibahleli pha nawandele one amen yiphume futhi eqabule ekhaya ndiye ndihlala khona amen yini ndiphanga nesandiyeka lo msebenzi uphele khona laphile kangalo lemoto kuphela kale contract yahamba kuphela kale contract yahamba hlala ekhaya kude kufowune belungu ndisemakhaya kude khona umsebenzi ovukayo dansi maxhoseni bengiphola benhloko amen njengoPawulos njengoYesu uYesu bowuhambile wasebiza uLazaro yagula pha wayina for 4 days because akaqali ubabeni uthi uLazaro yagula uthi akawuye lo umthandayo ugulela ukufo waqhamba yabona ke mntana namntana namfazana akambona uLazaro amen ini baby wathi embe kwentuku ezine phuka ngabehlana kwa amen ngowe etheni engathandani ini baby kophela utywala iwine yaphela enkana wada baphele iwine kuthi unini wade emfazini gami mfazini ndithi ebona thina simaXhosa asikalungele umfazini kumama okuzalayo Bani yezwa qombe yabona mina nangimfazi so nelungelo limfazi indini kile yalifazi indini intoni encane nawe amen because yoba phela iwine ongxaki yakhe leyo eyoba lo muntu ngoba ayongxaki yakhe leyo awashadana but xa ungiletshakileyo ubona umfazi umuntu ehlupheka ube iqoma yambe inhlungu lamfazi because nawo nomfazi oxola yini angashayela phela amen ayisho into lengathakanga ayikwazi umshela umfazi into leshakileyo yakwazi umshela umfazi amen ngitsho noba saka umhlelokazi uyahlonipheka because uyaziba ngoba utheni olithathile uhloniphekile but nophila njengomfana njengoPawulos wabe uPawulos bebephila njengaye wathi abantu noba loyo ngubani esingabathatha amen uthi kube kanjani amen wathi okay masithi izowenza ngokwami into ngoba umfazi yimi kodwa abantu bathathe before yena oDavid oSolomon undweba na 10 abe na 20 njengoJehova amen wathi ayicebo ngabe mfazini because bengenamandla amen besumele nje ngibeleke nalo ngabethena 1 futhi amen ibabile wesile